Phaidi. Chwng Tiprasarok agi je wngmani wngwi phailaikha. Agi je bandijakmani bandijakkha. Agi jeswk siya wngwi chwng tonglaikha, tonglai phaikha, tabuk twrwk twrwk chwng silaiwano, rwnglaiwano, buchilaiwano, desh duniyano sinani, rwngnani, buchinani, handle khainani chwng swrwnglaiwano. Bwskangni salo chini society no chwng naithok khe swnamwi tisalaiwano. Je society o kunu khoroksa chwrai rang kwrwi family chukya hwnwi ma poriya kwlai ma tongnai, abo hai society tai ta wngsithwng. Chini each and every chwrai, each and every sikla kaham porinani sep manthwng, educated wngwi bachanani sep manthwng, abo hai kaisa society chwng swnamwi tisalaiwano. Nwng Reang, nwng Christian, ang Hindu, bo Jamatia, bo kwchak, bo kuphur, abo hai khe kunu political party no base khaiwi khaklaiyawi, dhormo no base khlaiwi khoroksa tei khoroksano khaklaiyawi, kwrwi gwnang hwnlaiyawi, title no twi khaklaiyawi, chwng Tiprasa, ei je buthup kaisa thansa mothasa khlaiwi chwng chini society no chwng swnamwi tisalaiwano.